Kali ini saya dapat orderan servis upgrade untuk Acer Aspir E5476 series ya, penampakan seperti ini. Lepas baut ini sama ini laptop ini tidak susah ya, gampang sekali buat upgrade dan kaya akan slot. Jadi benar-benar laptop ini enak sekali buat upgrade. Tinggal ditarik seperti ini ke bawah lalu diangkat. Ini bentuk penampakannya. Di sini ada hard disk, di sini ada slot RAM satu lagi yang bisa kita tambah, di sini ada slot NVMe. Bisa di zoom ya sini. Kita upgrade RAM, saya pakai tambah 4 GB RAM bawaannya 4 GB ya, RAM bawaannya 4 GB, DDR4, PC 2400. Cara pasangnya nggak susah, seperti ini, tinggal didorong, tinggal tekan ke bawah itu. Lalu di sini ada slot NVMe nya, saya gunain merek Kaizen series gitu. Jarang ada laptop yang menyediakan slot NVMe seperti ini ya, di laptop sekarang. Nih, saya pakai yang 256 NVMe M2. Kita buka dulu bautnya. Ini ada baut NVMe nya, kita buka dulu, lalu kita pasangkan seperti ini. Ternyata di sini ada sekatnya, pastiin posisinya benar seperti ini. Tinggal ditekan, pasang kembali bautnya. Udah kan, tutup. Ya, sebagai informasi bahwa laptop ini maksimal 12 GB ya. Jadi kalau misalnya teman-teman mau tambah upgrade RAM-nya 8 GB, bawaannya kan 4 GB nih. Kalau teman-teman mau tambah 8 GB itu maksimal total jadi 12. Kalau yang saya sekarang upgrade itu 4 GB, jadi total 8 GB. Jadi kalau teman-teman masih mau upgrade ke 12 GB itu masih bisa, cukup diganti saja RAM yang 4 GB kita tadi jadi 8 GB. Gunakan PC 2400 ya, samakan dengan RAM bawaannya supaya sama. Oke, sudah selesai. Benar-benar nggak sampai 5 menit bukan, selesai. Jadi tinggal cek di BIOS-nya. Di sini kita bisa lihat ini NVMe yang kita tadi pasang, terus ini RAM jadi 8 GB.